Kachiling atowar ke misen kavidera jok rong piara tatum tangka jirung si mithang towar kachise marpona sai kedeng. APHLC dhansri sisi atum pen cepatru piponsi rong bari malong jerok tok amei pamanpon. Daihuri lakhai si Baptist Church amonduli atum pen lunsepo karlitang jubin garaphan kachiki mudun. Indeng hini ever angling competition Dwarbaguri Press Club pen kepadupon. Dolamara town thongnok bis de chualong karlitang jubin garaphan kachiki mudun. Aprang si birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than je bang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Nijang Karbi Long Amri Lapen Chinthong constituency ke parlo umpanai PWD Road Division angkang Jasamet Karbi rong Archon Mukindur Achom Kimi Longpaksu Kadugawe rong Pliara Chingrumsi KEEC Kachari Kithigiding Jasamet Local EM Dioping Maslai Lapen Deputy Speaker Avijit Kru Atumaphan Aningkan Towar Chulangta Kasemar Pipon Thek Thedera Jok Hadaga Hawar Aradatum Ningduk Chipipon Renti Somsi kedam tanga pora hut labang suatu waraputha KEEC EM Dioping Maslai alang li setame election kili kahut labang suatu waraputha cecak tekanglo lapen asai setame klempon lo bonda ku piuson pen lo ni diwa archon an towar ke klempon asai bang ington koksi dak nilitum Karbi archon arong anabangki nang papleng pipeder lo tangte alang li Diva arong lapen Karbi arong putong ke plakvong lapuson kamatha dokok ma puta jerok tok arada tumpen cethan pon renti mate alang liki ki klem pon tong aning ke hang helo ma puta ningje pon thu lasila puson election hut wangpen rada so phan jong thui charabang ki ning duklu pusi kachilenga rada tumpen thanang pachini dun jong sinang rap ji polotangte non MLA kilik nang lilia prang nang semar pinon pusi Karbi Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM Dioping Maslai phan kachuning ri padopon thu Amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta lapen nili kanai thuya bangke lapulo dak amri local MEC lo di uping maslai phanta kachuneng ri thu alam lapu hilo athema juntu Karbi archona towar abangke nang chilang le de election chugudam tang ningkana bang ta chak pon lo anta wangwi nang bonai lo ha towar bengan sing ton ko an non bang karoni tum bang ke dam de chok chilo chuyor chulang da la lo apen non ke wangi phan bang ke angli phan bang kachuneng ri thu lo election se aprang bang ke nitum neng kang sami bang ke la alia bang ali put lia bang ke lang li bang silang te myong choji palam lo apen putu chinthong bang tala pulo lapen chinthong MDC lo abijit kro sar phanta chuneng ri alam la pu lo chinthong rong proxy bang ta sior chulang kana se bang nang kokopot la si alang li tum bang hini la MDC bang hini chingki chingwai pen rala so to wara phan bang nang bor idun pia sonte mi pari pulo mi hin pen ke achoma Pinichi tini phaing ko raisi arni lakhaing ko raisi dhansri APHLC sisi atum chapatur piponsi dhansri MEC constituency ke parlo rongbarim dolduli rodalong cherok tok amei pamanpong dhansri APHLC sisi aromei phu Mohon Singh tok bipen mai chari ponsi chunbang jirsong disopen aluhi pachini enpon mai ke phat alam the Biren Singh narpensi mai ke phat aputhak pachini pon Aluhiaman peng APHLC tiripia mai phu IS retire je ai kathar APHLC lumbajong sisia mai phu David kathar anparta penang an APHLC dhansri aro klembang phu bangphi lapen rongbari marong aratatum chetong nusi siksidul arona lam heihu chethan chimum ponthu anparta siksidul arona putha ko anma lapen ko mara phangsi India lualong siksidul ke jokpon nangkokma lahai alam the IS retire je ai kathar mati APHLC tiripia mai phuben than pachinipon Lonsepo Karlitang Jubin Guard abang arpum Singapore pen go hati chiti ni phaing ko rai siarni nangle etlo Lonsepo Karlitang Jubin Guard akar jong chomrong mi kapadudun long Japan prek jam hawara longta kachiki mo sai dengpon lo Lasong si Daihuri lakhai si Baptist Church amondulia tumpenta Lonsepo Karlitang Jubin Guard phan kachiki mo sai dengpon
Dahuri pen harthang singnar Karbi Longri Abirta. Lakhain ko retrok Duwarbaguri MEC constituency ke parlo Dolamara men phang chuarong alang royalong Duwarbaguri press club atumpian cepatir piponsi ingdeng hini ever angling competition ke padupon. Bangso ingdeng hini ever angling competition ke padupon ahot kacetong dun laki Duwarbaguri VDC chairman Sarkoy Rongphar Ektor mati cepar jana bangphu Roman Teron rang mukrang terang atum penchenglok pinang an kithigiding atum cetong dun. La sahut lang ok kiparhi kecepati ponalong bang thom kebranier kepa bangphu atum cetong nungsi cepati padupon lo. Lapen lang ok kiparhi kecepati along kicing si mati first prize anong e kecepalong pon laki Raju Lekthi, second prize anong e kecepalong dun Bikas Teron, third prize anong e kecepalong dun Joy Singh Teron, lapen consolation prize kelong dun thu laki Dorsing Phangchu, lapen long sing terang atum pensi cepalong pon lo. Lapen second ever angling kacepati ponahot Duwarbaguri Press Club pen kacetong dun Duwarbaguri Press Club ameipu Rajesh Teron, General Secretary Rangsina B, Public City Secretary Joy Singh Teron, Sport and Cultural Secretary Rovelson Rongpi, Kajiranga in charge Thomson Terang, Office Secretary Edwardson Crew, Avinash Tokbi, Mongol Singh Crew, Moses Terang atum cetong nusi mesen pen lang ok kiparhi kacepati pachunpon. Duwarbaguri Press Club abitum hoi pen itum tami isi ning karong lapen isi ning aklong pen kachurus tami itum pajit ponthuli thalo la sinon kibang jilang ani ans tami nilu tum aphan la puson ajat a program itum organize ong tami nanga chira man chitudun pen Duwarbaguri Press Club atum phan ardi nang tidun gomi pansi kaddo ka ve Duwarbaguri angkang arat lapen karbi akhai bade karbi lang machini tum han anke itum Duwarbaguri Press Club abitum hoi pen tami itum chuning ri ponthuli thalo Stami nilitum la occupy hit kapacebai mate angling competition nilitum dak ki bipon dolo so ki bipon along pini nilitum la dog na participate dun do pidangan bang phu dum do dak nilitum kaje tek long la ke bang thong kep like bag do stami so along pen nilitum to da 12 baji pe nilitum cheng pon lo la so ke cheng pen non 3:30 ani tum pajut pon lo la so ke pajut pen dak ki cheng si anong e la pen second third anong is samini tum ki thik pando lasi dak pini ki par hi along dak ke cheng si anong e long pon la ke Raju Lekthi alang li pensi long pon lo na pen second anong e ki long pon la ke Bikas Teron alang li hin pensi long pon lo na pen do thulang third anong e la ke Joy Singh Teron atum pensi long pon lo la da consolation prize do alang li tum stami okay long lo stami alin bang ke kom hek lo stami alang li tum men la ke Dorsing Phangchu la pen long sim terang tum pensi long pon lo non pini la bangso ne tum la angling competition mate fishing competition ne tum ki bi pon angko lo ne tum la dak non ang kili ji ingdeng thong kebra thom miss Duwarbaguri jet keva f lo so ki bi pon amen pen ne tum pachiton non si ne tum la dak bi pon lo la sonak thak si nilitum la bangso festival amen nitum ki bi pon la festival phan anso se nilitum kapache thang ponji phan si nilitum la bag occupy his sami bi pon lo la sonak taxi ke dam tang sami nitum volleyball sami festival amen pen nitum romong khalong bi pon lo la sonak taxi non kele je la ingdeng thongkera thom hut sami nitum last anong we lo 30 anong we bangke nitum miss Duwarbaguri 2025 alang abang ke nilitum Duwarbaguri Press Club pensi bipon lo la so ki bipon along je nilitum dak participate atum sami pinangan nilitum along dak form nang ke endun la registration amenang che thabdum tu sami dolo so na taxi nilitum la dak Duwarbaguri arad atum na pen la dak festival hin pan sami nilitum ke claim ke dam je Duwarbaguri Press Club pen la hai aputhang nitum ke pache thangji phansi pinangan nitum claim dam lo la pen anso se non nang kele ji alang do an sami nilitum la Press Club hin pen non sona a program sami nitum ke deng padu ponthuji ase non nilitum la jesmes Karbi Longri Abirta tum phan matela nitum Duwarbaguri arada tum phan chuning ri ke lalo nilitum Duwarbaguri Press Club pen ke claim ke dam along anso se nilitum aphan rd nang pidun na sonti kusinitum
Duarbaguri Press Club lapen Duarbaguri KCS Juna tumpen Cepatru Piponsi Dolamara Town Thongnok Base Chumati Akum Linalong Karlitang Jubin Garaphan Kachikimo Padudun Bangso Kachikimo Ponahot Duarbaguri Press Club Penjapon Linsi Duarbaguri KCS Jun Dolamara Police Station lapen Dolamara Town along Dokan Kachubiatum Rongarat Pen Chenglok Penang Anabang Pubang Piatum Chetonungsi Ning Duk Ning Lakpen Kachikimo Padupon Labang so kachikimo ponahot karlitang Jubin Garda lamua puthak alam thi hui sitami kethan padupon rinti. Lapen Duarbaguri Press Club pen ke patir pi ponahot karlitang Jubin Garda phan me milur pen chikimo sitami padupon si. Duarbaguri Press Club dun mei phu. Arjit Sondrong Par lapen Divin Sonterang atum akaya lamua puthak alam thi thanpon. Barpik lo abang Putin pansme itum langnam lo ten ding tukalam ateke Assam along chot lapokali pirthe dang lapen Bollywood along tame inut anong chitangklong alun sepo Jubin Garg alangli patumitiga por Northeast Festival of Han Singapore long damlo alangli performance aprang kijuye unahot hagorong langa chingluhut si alangli la scuba diving ke klembom un hasi alangli hadak man akiun e nang dokolo achi theke bang phana kasik sa dokolo la per alangli phan hospital long pondet pen la pora jir kiding alangli survive hune dat pen pot pinia prana with that see all over India la pen pirthe dang alangli lun se song atum anda make a chikimo jai make denglo hem la son thak thak si pini ditum Duarbaguri Press Club la pen Karbi Cultural Society Duarbaguri zone atum labang so phan ka chikimo alangli kar jong chomrong me ke parab je phan ka chikimo la pen ning duk ke chepakla nun ang thek pini dak hithiar ni tame ongdung atum nang ke chito potam ya kero pilo la pen Jubin Garg alangli reng unhut 1990 sahut alangli manai po album Pukhila lek thepi pen tami alang li lun kilun la pen aphi ako jontro po album si tami ako pukhila lek thepi pen Assamese Karbi version Boro version la pen alang li reng tikuna hut 40 languages lam thep plikap alam pen lun ka records la pen ili tumnon social media truly pen arjulong lo more than 38,000 songs alang li release lo pini alang li kado ka vya khe phanda inghon pik alang li phani tum social media truly pen arjulong lo alang li bang phan rap pik ala politician nun kerabun ia kam da mi alang li rapik la pen ong du atum phan kalana more than 15% he has kuson lo alang li adopted more than 15% la si alang li phan ka chikimo jai mek pini tum deng dun de chok de la si alang li contribution Karbi music along kachirap theduk la pen part me Christian alun gospel song Karbi Christian Christmas ahu ta mi alang li bonjot sna pen ta me kardom Christmas kardom pula bang so alun ta mi alang li kilun do ko posipini Karbi khai dum ili tum dojo the khire alang phan ka chikimo jai mek deng dun kong la sinili Josumet I would like also to request to all the people of Assam due to the death of our Jubin Garg there should not be any misunderstanding between any sections of society. We have come across in the social media platform that because of that some organization has gone to closer down by force or somewhere doing blockages where many of the general public has been faced during this crucial time. So let us condole him, let us give respect in his which he do not want to come misunderstanding arose between all the sections of people. So on behalf of Duarbaguri Press Club, we once again would like to condole our Jubinda. Rest in eternal peace. Thank you. Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom.